Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamamil wusul wal ma'mul ila hadratis syafi'ina wa habibina Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ala ma nawa bihi salafuna salih, wa ala ma nawa bihi syaikhuna, khususan ila musannif hadzal kitab, Haji Muhammad Zuhdi bin Haji Zuhdi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadinil amin, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa afina wa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sah jaku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Mati syahid. Syahid artinya mati syahid terbahagi tiga. Pertama, ada namanya orang yang mati syahid dunia dan akhirat nilainya. Nah, nang pertama ini kedua-duanya nya dapat, yaitu syahid dunia lawan syahid akhirat. Nomor dua, ada orang yang mati syahid dunia saja. Artinya inya meninggal dunia mati syahid, cuman nilainya itu dunia. Nah, kemudian nang ketiga, ada jua orang nang mati syahid itu mati syahid akhirat saja. Nah, jadi orang mati syahid itu ada tiga macam. Ada nang mati syahid dunia akhirat nilainya. Ada nang mati syahid dunia haja. Kemudian ada orang nang mati syahid akhirat haja. Syahid dunia. Nah, ini orang nang mati syahid dunia dan akhirat. Apa itu? Ialah orang yang mati dalam peperangan malawan kafir. Nah, ini. Jadi orang nang berperang niatnya apa? Nah, malawan orang kafir untuk mempertahankan ketinggian agama Islam. Nah, ini niatnya. Nah, ini niatnya. Jadi orang nang mati syahid dunia akhirat ini orang nang berperang membela agama Allah, meninggiakan agama Islam. Nah, ini niatnya. Maka orang itu mati syahid dunia akhirat ngarannya. Nah, kemudian yang kedua, ada syahid dunia saja. Nah, orang nang mati syahid dunia saja ialah orang yang mati dalam peperangan. Nah, sama nih. Malawan kafir. Nah, jadi berperang jua. Cuman inya berperang melawan orang kafir ini kenapa? Untuk mendapat harta ghanimah, umpamanya harta rampasan. Kenapa jadi berperang? Nah, karena orang-orang kafir itu, ya kah, banyak ghanimahnya, hartanya. Nah, itu nang diuntingnya. Bukan meninggiakan agama Allah. Nah, itu niatnya. Jadi bagantung niat nih lah. Nah. Nah, oleh karena itu, kita memahami nang dua macam ini penting banar lawan kita. Penting lawan kita mambujurakan niat di hati. Nya bisa aja pian pekerjaannya, ya kah, dipandang dengan mata itu ibadah. Nah, tapi nilainya bisa berbeda, ya kah? Nah, ibadat nang digawi, kebaikan nang digawi, ya kah? Tapi itu bisa berbeda niatnya dan hasilnya pun beda jua. Nah, itu. Kaya kita guring jua. Nah, kaya kita guring. Kalau kita guring, guring wara tadi, kada beniat. Nah, itu kada napa-napa. Tapi kalaunya kita guring, nah, beniat kita, sahajaku guring, ya kah, manunaiakan hak mata supaya aku bangun nyaman kena, ibarat bangun malam atau subuh nyaman bangun, handak baibadah pulang. Nah, maka guringnya itu, nah, nilainya ibadat. Jadi niat tu penting. Kanapa jadi diadakan niat? Karena supaya membedakan antara gawian ibadat lawan adat. Nah, itu. Kalau mata mengantuk, dibawa guring, itu adat ngarannya. Lalu guring kita. Itu adat. Kita lapar, lalu kita minum. Kita makan, haus, bawa minum, itu adat. Nah, itu. Dan itu hukumnya harus. Baik makan, minum, guring, itu harus saja. Harus. Arti harus itu bapahala kada kita gawi, badosa kada jua mun kita tinggalakan. Nah, nang kaya apa supaya banilai ibadat? nah, niat kita perbaharui. Napa niatnya? Misalnya makan. Nah, sahaja aku makan supaya aku ni kuat ibadat. Nah, kaitu ja. Ibadat tu luas. Nah, bukan hanya sembahyang, bukan hanya baca Quran, bukan hanya puasa, bukan apa ngarannya, termasuk haja jua ibadat tu pian tulak baisukan bagawi, ada nang batukangan, ada nang di kantor, ada nang di sekolahan. Nah, cuman nasi banyu nang diminum pian niati kada? Nah, itu ja. Di situ bedanya. Nah, bedanya tuh nah di situ. Nah, jadi mudah-mudahan ai Allah Ta'ala, ya kah, membukakan hati kita. Nah, mampasakan niat kita nih. Maka ada gampangan pian. Kalaunya kita ini begawian, begawian nih lah, ditambahi niat. Nah, itu mengganalkan nilai apa nang kita gawi. Kada gampangan tuh pian. Niat misalnya aku begawi ni mencariakan gasan napakoh keluarga, gasan anak, gasan bini. Nah, kemudian apa lagi? Sahaja aku begawi ni mencari nang halal. Nah, kemudian ada lagi nang bagus. Kita nih, kalau misalnya kita begawi, tulak begawi, nah, kita tulak begawi, bausaha bacari itu jangan tujuan bacari rejeki. Nah, ini halus nih. Mana lain pada mencari rejeki jar. Kita tulak itu begawi nih, itu niatnya semata-mata mencari karunia Tuhan. Nah, itu karunia Allah nang kita cari. Kenapa jadi kita mencari karunia Allah? Karunia Allah, limpahan Allah, kebaikan Allah, itu nang kita cari. Kenapa? Itu dalam Quran suruhannya. Nah, apa dalam Quran? Nah, dalam surah Al-Jumu'at. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nah, itu ayatnya tuh lah. Nah, apabila kamu itu sudah menunaiakan sholat, artinya sudah menggawi ibadat nih, perintah Tuhan. Fantasyiru fil ardi. Nah, bertebaranlah kamu di permukaan bumiku, jar Tuhan. Di permukaan bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fil ardi. Fantasyiru fil ardi. Nah, bertebaran kita di muka bumi. Nah, masing-masing lagi tuh usaha, gawian, profesi masing-masing. Apa tujuannya? Wabtaghu min fadlillah. Nah, carilah, tuntutlah min fadlillah, karunia Tuhan. Nah, kemudian lalu kita betakun, kenapa jadi kita bausaha, bacari, bagawi hari-hari nih kada mencari rejeki niatnya? Kenapa? Rejeki itu ada nang halal, ada nang haram. Nah, itu. Ngaran rejeki lah. Jadi dipas-pasakan niat kita nih. Jadi kita bacari, bausaha, niat mencari, menuntut karunia Tuhan. Nah, di muka bumi. Manya rajaki itu kena ada nang halal, ada nang haram. Nah, nang haram-haram itu tinggalakan. Jangan. Ya, mudah-mudahan kita ini diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kah, rajaki, penghasilan, karunia Allah nih lawan kita. Nah, mudah-mudahan ai nang baik, nang barasih, nang halal. Jangan nang haram. Nah, ya Sayyidina Ali, Rasulullah bawasiat lawan Sayyidina Ali. Ujar Rasulullah, "Ya Ali, wahai Ali, lissa'adati salasu alamatin." Wahai Ali, jar Rasulullah, bagi orang nang bauntung itu, jar Rasulullah, itu Ali tiga tandanya. Salasu alamatin, tiga tandanya. Nah, mudah-mudahan kita termasuk nang tiga ini. Amin ya rabbal. Maka kita termasuk orang nang disebut Rasulullah bauntung. Nah, ayo. Pertama, napa orang nang bauntung itu, wahai Ali? Qutu halalin. Pemakannya halal, minumannya halal, pakaiannya halal, tempat tinggalnya halal. Nah, itu. Fasilitas nang dipakainya halal, kendaraannya halal, sepedanya halal, mobilnya halal. Nah, ayo. Kalau nya baibadat, tapihnya halal, bajunya halal, selawarnya halal, kopiahnya halal, mukenanya halal, sejadahnya halal. Walau secara zahir, secara hukum fikih, baju pakaian itu bersih. Nah, kada benajis. Bajunya bersih, suci, kada benajis. Tapihnya kada benajis, mukenanya kada benajis, gamisnya kada benajis. Ini secara fikih sah inya baibadah. Nah, karena kada benajis. Tapi kalau secara pandangan ilmu adab, ilmu akhlak, ilmu tasawuf, bahwa baju pakaiannya itu mesti suci jua. Napa? Halal. Nah, itu. Ini nang mempengaruhi. Nah, biar bajunya hanyar, tapihnya hanyar, gamisnya hanyar, nang larang pulang, mukenanya, sajadahnya nang larang. Tapi duitnya itu nukar dari harta duit nang haram. Nah, itu. Soh amal ibadahnya, sholatnya soh, tapi kada diterima oleh Allah. Nah, itu. Nah, jadi mudah-mudahan kita ini diberi karunia rezeki harta nang halal. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging nang tumbuh kita bari makan ni, kita masukakan nang haram-haram, di awak kita, fannaru aula bih, maka api naraka itu nang lebih utama lawan kita. Nah, naudzubillahi min. Nah, di antara jalan supaya halal, duit kita halal, hasil bagawi halal, ya kah? Nah, kemudian kita menurut mazhab kita Imam Syafi'i, jangan sampai nang halal duitnya itu berubah menjadi haram barangnya. Napa? Kada baakad. Nah, ini hati-hati. Jadi batatukar apa macam baakad. Nah. Dan harta nang haram itu kadada nilai dibari Tuhan kalau disodakohkan. Nah, ujar Rasulullah lawan Sayyidina Ali jua, "Ya Ali, wahai Ali, la sholata liman la wudu'a lah, wa la sadaqata minal haram." Wahai Ali, kada soh sembahyang itu kalau kada berwudu. Nah, ya kah? Nah, jadi syarat orang sembahyang itu suci. Nah, berwudu. Wudunya bujur pulang. Nah, kemudian wala sadaqata, kada dianggap sodakoh, artinya kada ada nilai, kada diterima. Minal haram, daripada nang haram. 3 triliun menyumbang Masjid At-Taubah nih. Nah, ayo. Ditajak masjid hanyar 3 triliun. Bungas banar masjidnya. Ya kalau lah. Nah, nang menyumbang 3 triliun ini nah kada diberi Tuhan pahala. Kenapa? Nah, duitnya tuh mungkin hasil korupsi kah? Atau misalnya menjual tanah, cuma tanah orang nang dijual. Misalnya. Nah. Atau baduit sugih, cuman, nah, cuman nih, ini perhatikan nih. Hasil asal mula inya jadi baduit, jadi sugih ini, ya, usahanya, pekerjaannya, profesinya diawali basogok. Itu haram jua. Tapal suap. Nah, itu. Jadi munnya kita nih handak jadi ini, jadi itu, jadi ini, jadi itu, kada usah bebayar. Sarah ai situ. Mun handak barasih, nah, mun handak rigat tu ya tasarah ai. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, orang nang manyogok disogok neraka. Nah, itu hadis Nabi. Nah. Kada usah gin. Ulun ada patuhan. Ya, dekat lah. Jadi anak sidin ini, ini maaf ulun lah. Nah, tapi kada seberataan, kada boleh monis berataan, kena sangka jahat. Masuk polisi. Di kesehatan gugur, gigi betambal. Nah, paham kalo? Gigi gugur di kesehatan, Bib ai. Tinggi awak pas. Nah, mantap awaknya. Nah, bodinya mantap. Gigi beluang. Menelepon lawan ulun. Mamanya, "Kayapa, Guru?" "Kawa ai, Guru ai. Tambalannya tadi hilang." Nah, lolos berarti lah. Lolos berapa? Kada usah gin jar ulun. Jadi RT aja. Jadi RT aja, biar aja kada bagajih, tapi halal. Nah, daripada lolos itu bayar itu tapi haram. Nang dibari makan ni kena pulang bini, anak pulang. Ya haram tarus. Kecualinya ampih. Ampih tangah lurung. Pian kiasakan aja lagi tu. Itu kisah polisi. Tapi kada seberataan lagi lah. Nah, itu. Nah, sudahlah, habis sudah tu nah. Nah. Nah, itu tadi. Jadi jar Nabi napa, urang bauntung tu, Li ai. Pertama, makanannya halal. Nah, itu. Pokoknya kita nih, Pak, Ibu ai, bilanya makanan tuh halal hari-hari nih, biar kada tapi anu banar, Pak, ai, tapi halal. Nah, biar iwak saluang aja. Beh, masak nasi, beh, nukar iwak saluang, sanga, biar becacapan aja. Daripada makanannya, makan nih lah, di Wong Solo makan, di warung-warung nang, wah, kada kisah lagi tu ai. Beduit, beduit nyaman bayar. Nah, kawa bayar. Tapi haram. Fannaru aula bih, maka api neraka nang lebih pantas baginya. Jadi urang nang pamakan-pamakan nang haram, amal ibadahnya kada diterima oleh Allah. Kenapa? Karena darah dagingnya kada bersih, kada suci. Nah, jadi munnya kita mengaji ini bukan hanya suci dari segi ilmu fikih, tapi suci jua dari segi ilmu akhlak, ilmu adabnya lawan Tuhan. Nah, itu nang pertama. Mudahan, mudahan kita nih. Nah. Nang kedua, ujar Rasulullah, "Wahai Ali, tanda orang beruntung adalah yaitu wa mujalasatul ulama." Orang nang katuju sakadudukan, samajlis lawan ulama. Nah, itu tanda orang beruntung. Karena kayak ini, di dalam hadis Rasulullah, kalau kita ini sakadudukan lawan ulama, apalagi wali, nah, maka kita itu sama, kita itu sakadudukan duduk lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Magin ai kita duduk bakumpul lawan bubuhan zuriah Nabi, buhan habaib, nah, maginnya ai. Nah. Jangan ada nang umpat-umpatnya lah di komplek ni lah. Kalau ai umpat-umpat jua kena. Kada percaya lawan Habib. Kada percaya lawan zuriah Nabi, jangan. Kalau ai pian mendangar kena di YouTube kah misalnya, Habib tu kadada, putus keturunannya, jangan. Kita wajib, Pak, Bu ai. Kita wajib hukumnya menghormati, memuliakan zuriah-zuriah Nabi, para habaib, para syarifah. Nah, jadi sekedudukan lawan ulama itu beruntung orang tuh. Nah. Apalagi ulamanya ini apa? Wali, soleh pulang. Nah, kada kisah lagi ya. Ada kalau kisah dalam kitab tadi, dalam kitab tuh dikisahkan orang ini diponis masuk neraka. Lalu kisahnya ada syafaat nih. Nah, barakat inya katuju duduk semajlis lawan orang-orang ulama, orang-orang soleh. Ditakuni, ikam suahkah bakumpul, bakawan, semajlis lawan orang soleh? Kada suah janya. Nah, lapor malaikat, kada Tuhan ai. Masukakan ai ka neraka ni sudah. Jar Tuhan, kena dulu, takuni dulu. Takuni lawan inya. Terakhir tetakunan nah. Ngaran sudah kada ngaran orang alim. Apakah ngarannya? Imbah itu pulang katurunan kada katurunan orang alim. Imbah itu pulang semajlis lawan orang alim kada suah jua. Kalau ai suah takumpul makan, minum, bamajlis kada suah jua. Ujar Tuhan, takuni terakhir, bilanya terakhir ni luput jua, timbai lagi. Nah, napa tetakunannya tadi? Takuni, inya tu adalah katuju, suka, cinta lawan orang nang cinta lawan orang alim. Takuni. Ditakuni, "Eh, Pulan bin Pulan, ikam lagi hidup di dunia itu, hati ikam tu katuju haja lah, cinta haja lah lawan orang-orang nang cinta lawan orang-orang nang alim, cinta dan sayang kepada orang-orang nang katuju duduk di majelis-majelisnya orang soleh?" Ujar inya, "Inggih, ada ai. Ulun tu katuju banar," jar inya, "malihat inya tuh rajin banar bakumpul lawan orang soleh, ke majelis-majelis taklim, bakumpul lawan orang-orang soleh. Katuju banar ulun malihat lawan inya tuh. Cuma ulun ni kada mau umpat, cuma ulun cinta aja lawan inya tuh." Nah, ujar malaikat lapor lawan Tuhan, "Ya Allah, ya Rabb, nah inya itu cinta lawan orang nang cinta lawan orang alim." Kada langsung lawan orang alimnya, kada. Cinta lawan orang nang cinta lawan orang alim, itu aja. Kada jadi masuk neraka. Itu barokahnya napa? Nah, barokahnya cinta lawan orang-orang alim. Apalagi lawan orang alim. Nah, kada kisah lagi itu sudah. Banyak hadis-hadis Nabi, "Man safaha aliman faka'annama safahani." Siapa nang basalaman lawan orang alim, jar Nabi, maka sama basalaman lawan aku, jar Nabi. Nah, ayo. Makanya kita tuh lah lawan ulama, lawan tatuan guru, lawan para habaib kah. Nah, kita bersalaman. Napa? Nah, ambil barokahnya. Kenapa? Karena bersalaman lawan mereka itu, ya kah, sama kita ini bersalaman lawan Rasulullah. Nah, kemudian nang ketiga, jar Rasulullah, tanda orang bauntung itu, wahai Ali, ya kah? Wa salatuhu, ya kah, ma'al imam. Nah, inya sembahyangnya itu bersama dengan imam. Artinya apa? Sembahyang bajamaah. Nah, jadi urang sembahyang bajamaah di masjid, di langgar, itu jar Nabi, wahai Ali, adalah orang nang bauntung. Orang nang sembahyang bajamaah di masjid, di langgar, atau di rumah, Bayang berjamaah itu sholatnya pasti diterima oleh Allah. Nah, jadi pian munnya handak pasti-pasti itulah sembahyang diterima, berjamaah aja sembahyang. Nah. Kenapa? Imamnya khusyuk, jamaahnya berataan kada nang khusyuknya, diterima sembahyangnya. Imamnya layau, imamnya nih sampai sembahyang enam rakaat umpama, ya misal, nah, anu, tegangan tinggi banar hayalannya. Jamaahnya khusyuknya, nah, ayo, diterima tuh, terima sembahyangnya. Imamnya mahayal, layau, makmumnya maginnya berataan. Napa nang dinilai? Sofnya. Nah, sof. Nah, rata kada? Sof ini nang diratakan tuh tumit. Jangan jariji batis, jangan. Kalau jariji batis ginca belakang. Jadi nang diratakan tumit. Nah, lah, nih tumit. Lihati gitu nah tumit. Karena telapak batis ini kita kada kawa meratakan. Ya kalau Bib lah, ada nang panjang, ada nang handap. Nah itu. Ini anggap misalnya ini handap batisnya nah. Kita meratakan ini, ini balubang di belakang. Nah, jadi nang diratakan sofnya apa? Nang maksud nang istawu sufufakum, ratakan sof, lurus, ratakan, ya kah, dan rapatkan sof. Apa nang rapat? Bahu. Nah, ini bahu, bahu kita nih nah. Jangan misalnya belubang seluas-luasnya lalu mahaga batis kawan, jangan. Haga taruh pas teberangkang sembahyang. Jadi nang dirapatakan tu bahu. Nih nah, bahu nih nah, sakira kaya basampuk ka bahu. Nah. Kalau batis, nah, kalaunya batis itu sedang-sedang aja, kita sembahyang kan sejengkal. Nah, ada jua jedanya, nah, ranggang sedikit lah, dibari jarak. Amunnya rapat banar, basampuk bahu, ini bahu, nah, kaya apa batalempoh? Tahiyat akhir, tasahud akhir, duduk kan, nah, kaya apa? Ada nang lamak, ada nang kurus, nang kurus kasian, no, tak itu. Nah, jadi sembahyang itu nang kaya apa cara supaya manyamanakan lawan orang nang higa mahiga kita. Kalaunya mangalihakan, makruh. Nah, itu. Jadi hati-hati kita. Nah, jadi sof tu tumit. Nah, tumit batisnya nang rata. Nah, jadi pian meratakan tumit aja, jangan, kalau ai pian ni panjang banar batis ja, lalu pian ratakan gitu. Nang sekong umpama 2 kilan batis nih, maaf lah, umpama nih, sekong sakilan, ah, ginca. Nah, itu sembahyang berjamaah. Nah, kemudian sofnya kada rata. Imamnya, jamaahnya tadi mahaya, sudah kada khusyuk. Imbah itu sofnya kada rata pulang. Napa lagi, yuk? Nang maulah jadi diterima sembahyang tu napa? Bajamaahnya. Nah, al-jama'atu rahmatun wal furqatu adzabun. Urang bajamaah itu rahmat Tuhan dapat. Nah, bajamaahnya itu. Amunnya sorongan pang. Nah, mulai Allahu Akbar. Di higa rumah ni badalingai ja kena nih. Tanami lombok, itu. Kira-kira tanami karo tarung gin bagus itu. Nah, sarakaat kulihan kan. Nah, imbah itu Anu, kira-kira kacang gin bagus itu. Sabilah-bilah rumputnya kada batabas lagi. Nah, dua, nah batanam sudah, dipupuk, subur babuah. Tiga rakaat nih, pas tahayat babuah bajualan. Nah, itu kira-kira sembahyang sarongan. Dibari lah itu, benilai lah. Ada. Nah, ayo. Ada nilainya. Ayo, mahayal. Itu lain sembahyang itu, itu mahayal. Mahayal. Makanya jar Imam Ghazali, di antara supaya kita itu jalan khusyuk, ya kah? Supaya khusyuk nih. Nang diitihi itu, kita tuh kan sembahyang badiam, bagarak, badiam, badiam, bagarak. Ya kalo, babacaan, badiam, babacaan, badiam. Waktu kita aktif bagarak, ya kah, babacaan, atau kita itu badiam atau kada babacaan, mendangarakan aja nih. Apa nang paling cepat lawan kita supaya kita ini khusyuk? Arti khusyuk ini anggota tenang, kada gelisah. Tuh khusyuk ngarannya. Nah, tuh khusyuk. Kemudian supaya hati kita ini hudur. Nah, ini maksudnya hati itu hudur, hadir. Nah, kaya apa caranya? Nah, memandang rahmat Tuhan. Memandang rahmat Tuhan, kebaikan Tuhan, kasih sayang Tuhan lawan kita. Itu aja nang dipandang. Supaya mampasakan tuh nah. Supaya mampasakan apa? Allah aja nang dipuji. Nah, Allah aja nang kita terima kasihi. Jadi pas syahadat tuh, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, Allah aja nang dipandang. Apa maksudnya Allah dipandang? Kebaikannya, rahmatnya, kasih sayangnya, hidayahnya, petunjuknya, pertolongannya nampak waktu kita sembahyang itu. Itu aja nang dipandang. Nah, itu. Mandang rahmat Tuhan aja. Nah, kalau almarhum Abah Guru Bakri malajari kaya itu. Bilanya kita maangkat tangan, Allahu Akbar, dalam hati napa? Terima kasih ya Allah, kebaikan pian, rahmat pian menolongi ulun kawa maangkat tangan. Sacoret dulu kita ingat Tuhan. Babacaan pulang, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, sampai tuntung. Batarima kasih pulang lawan Tuhan, tarima kasih ya Allah, rahmat pian, kasih sayang pian kada lepas lawan ulun, kawa ulun babacaan. Nah, itu caranya tadi. Tarusakan aja lagi tuh. Anu pang nya jar haratan nang kita baranai itu jar, anu nang pina anu nah, malalang buana pikiran. Imam tuh babacaan, kita aja mahayal jar. Imam baca Fatihah, kita ni kan baranai, apa nang digawi? Nah. Nang kaya apa caranya nih supaya minimal mengurangi, mudahan kawa hilang aktivitas nang lain, nang lain diisi supaya jangan mahayal. Napa yo? Talinga kita ni mendangar imam babacaan. Nah, hati kita lawan Tuhan. Terima kasih ya Allah, pian membagusakan, membaikakan talinga ulun, pandangaran ulun, kawa ulun mendangar nah imam bacaan. Nah, kaya itu caranya. Caranya tuh nah. Nah. Kan baranai kalau kita nih mendangar imam. Nah, jadi kita nih bersyukur lawan Tuhan, talinga nih bagus pandangaran, mendangar imam babacaan, terima kasih ya Allah, sacoret pulang. Karena kita sembahyang ini mulai kita berdiri betul, takbiratul ihram sampai salam, ma aqala minha, seberapa kita itu ingat lawan hadir hati kita lawan Allah, saitu nilai. Nah, jadi itu Allah yarham almarhum Abah Guru Bakri lah, jadi kita mudahan sidin dapat rahmat nang luas dari Allah. Nah, itu orang wali melajari itu, banyak tata caranya supaya khusyuk itu. Nah, ujar arwah Abah Guru Bakri, kita orang awam ini, Pak ai, Bu ai, sembahyang nang kaya walut dalam botol. Nah, turun naik, nah, nah, nah. Cuman jangan diumpati di saat lupanya itu, nah, di saat asik ada nang dihayal, jangan diturutakan. Eh, bebulik, eh, astagfirullah, sembahyang. Astagfirullahnya di hati, jangan di muntung. Kalau di muntung batal. Astagfirullah, sembahyang. Ya Allah, ampuni ulun ya Allah. Anu teka, anu tadi nah, takatamban. Nah, ya kalau, nah. Atau tak kemana-mana kah kan? Ada kisah lagi ya. Sembahyang sawat aja bakawan, ya kalau bakawanan, makanan, nah sawat aja. Astagfirullahaladzim, ya Allah, ampuni ulun nah. Nah, bebulik pulang. Itu dia kaya walut dalam botol tadi nah, naiknya teturun pulang, naik turun pulang. Nah, cuman di saatnya turun, ya kan, artinya mahayal tadi. Nah, itu jangan diumpati. Amunnya diumpati, ya itu tadi. Nah, sampai bejualan sayur di higa rumah betabas saja kada lagi. Nah, itu. Jadi jangan dituruti. Nah, hayalan-hayalan itu. Nah, kemudian caranya lagi napa? Jar Imam Ghazali, jalan supaya jalan ni supaya hati ni hudur lawan Allah, ya kah, pikiran kita, hati kita ni khusyuk sembahyang, bujur-bujur kita, ya kah, merasa hina, merasa rendah kita di hadapan Allah. Napa? Apa nang kita baca, hati membaca. Ni supaya mahalang-halangi nang lain masuk. Nah, karena bilanya nang lain itu masuk, ya kah? Apalagi taumpati tarus, nah, mahayal tarus tuh. Kada karasaan timbul rukunya aja, Fatihah aja kada ingat membaca. Ai, asik mahayal. Nah. Nah, kaya apa caranya? Nah, bilanya membaca Fatihah, muntung membaca Fatihah, ya kah? Hati membaca Fatihah jua. Bismillahirrahmanirrahim. Hati napa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hati. Nah, jadi nih pikiran ini, ya kah, inya mengontak ke dalam. Ada nang difokusakan, nih kada kawa main, ini ke lain. Nah, ini nah, nang pikiran nang ini kada kawa main inya. Kenapa? Karena nya fokus, ya kah, supaya menyamakan lawan apa nang dibaca, nya hati. Nah, itu. Karena seberataan nang maulah kada hudur hati, kada hadir hati lawan Tuhan, itu asal mulanya di hati. Nah, di hati, nah, lalu naik ke pikiran. Nah, banyak ai cara-caranya lagi itulah. Nah, cuman nang nyaman itu ai tadi sudah. Itihi rahmat Tuhan, kasih sayang Tuhan. Itu paling nyaman sudah. Nah, kemudian nang ketiga, syahid akhirat saja. Nah, nang pertama tadi kan syahid dunia akhirat, imbah itu syahid dunia, ya kah? Nah, kemudian syahid akhirat saja. Napa orang mati syahid akhirat nih? Seperti mati dengan sebab beranak. Nah, masya Allah, mulia orang nang batianan baranak meninggal, mati syahid. Apa balasannya orang nang malahirakan, apa, baranak lalu meninggal dunia? Balasannya apa bagi seorang ibu itu? Surga. Nah, rancaki batianan. Dua anak cukup. Dua anak cukup. Nah, itu. Jadi sebab beranak, nah, masya Allah, kada gampangan, surga. Kemudian orang nang mati terbenam. Nah, ya lah, mati terbenam. Artinya terbenam tu tenggelam. Nah, mati lamas. Nah, itu. Ini mati lamas nang dasar sebabnya itu mungkin gugur. Nah, lain nang mati lamas nang imbah makan kacubung, lain. Itu mati sakit. Atau misalnya kan minum, nah, minum obat kah, atau mabuk misalnya kan, tacabur, mati. Nah, itu mati sakit itu, lain mati syahid itu. Sudah kisahakan semalam ya kalo. Nah, hati-hati. Kada nyanyamanannya pian orang mati mabuk, mati nang mabuk itu, minya kada sempat taubat. Ah, ya sudah. Nah, mati tenggelam, ya kah, mati lamas tadi di air. Nah, kemudian mati terbakar. Nah, mati terbakar, kada kawa lagi keluar. Nah, misalnya meninggal. Nah. Kemudian mati dalam masa menuntut ilmu. Nah, amin ya rabbal alamin. Mudahan mati dalam menuntut ilmu. Nah, kan banyak maaminakan. Mudahan mati dalam menuntut ilmu. Cuma kena aja guru ai jar. Kena aja. Alasan kita ni tepat banar pang. Kenapa jadi kada handak lakas, kada handak mati lagi? Kada banyak sangu lagi jar. Nah, ya kalo. Perlu jua tu modal sangu kan. Nah. Nah, oleh karena itu, jar almarhum Abah Guru Bakri, kita ini baniat tu bujur-bujur. Nah, ini nah, malam ini bamajlis kita, tuntung majlis, baniat pulang, "Ya Allah, ya Rabb, mudahan ulun umur panjang, pian barikan kesehatan, mudahan pian bari hidayah taufik ulun, ulun handak bamajlis kena pulang subuh kena anu Guru Hilmi," misalnya. Nah, misal, malam Kamis, Jumat, subuh, subuh apa? Subuh Sabtu, hari Jumat sore mati. Tapi niatnya nuntut ilmu. Nah, itu sama tuh, mati syahid jua ngarannya. Mati syahid apa ngarannya? Akhirat, surga. Nah, itu. Meninggal dalam masa menuntut ilmu di majelis-majelis kebaikan, meninggal, itu mati syahid akhirat, surga balasannya. Nah. Kaya ini nah, haratan bamajelis kaya ini nah, haratan majelis nih lah. Nah, misalnya meninggal misalnya kan, siapa jar? Barang ai, ulun kah? Ulun misalnya kan, atau kamera kah jar? Ada apa ai? Pian kena aja dulu, kena kada nang mangamera. Nah, ya kalo ini masa nuntut ilmu nih. Nah, ulun ada bisi paguruan, Guru Haji Fauzan ngaran sidin. Maajar di Gambut, di Al Mursyidul Amin. Nah, Jadi sidin itu pas majlis Abah Haji, Abah Guru Juhdi almarhum. Jadi pas datang, pas ulun datang, sidin tuh sungsung datang sudah. Sakalinya anu kaya kana stroke, kena di sini nah. Mungkin di tenggorokan kah di mana kena. Ma beliuran pian. Nah, di majelis kenanya tuh. Mbah itu dibawa ke rumah sakit. Nah, kada lawas sidin meninggal. Nah, jadi orang nang meninggal-meninggal itu, ya kah, bagus banar. Pertama niat. Nah, niat tuh artinya niat bersambung tarus. Nah, itu sama aja tuh, bilanya meninggal orang niat menuntut ilmunya kada putus. Nah, sama tuh manusia akhirat. Nah, masa nuntut ilmu. Nah, mudahan Allah maingatakan kita. Nah, beniat, nyalah. Nah. Atau ni Kamis, nah, ya Allah ya Rabb, ulun beniat pulang mudahan sehat, panjang umur ada, pian beri petunjuk hidayah, ulun handak majelis kena malam Kamis kena pulang. Nah, seminggu. Sakalinya kada sampai Kamis, hari Selasa umpama meninggal. Nah, itu tuh masih niat lagi masih. Nah, itu loh begitu. Nah, kemudian syahid yang pertama dan yang kedua, ya kah, artinya orang nang mati syahid dunia akhirat lawan mati syahid dunia nang beperang tadi. Nah, kedua, dan yang kedua tiada boleh dimandikan dan disembahyangkan, hanya wajib dikapan dan ditanam. Nah, jadi orang-orang nang meninggal dunia di medan perang melawan orang-orang kafir itu mati syahid. Nah, itu kada boleh dimandikan, ya kah? Kada boleh disembahyangkan, hanya wajib dikafan haja. Nah, berdarah-darah kaya itulah, nggih, jadi saksinya. Nah, berdarah-darah, beluka-luka misalnya, ya kah? Nah, itu wajib dikapan aja dan ditanam di kubur. Nah, kemudian syahid yang ketiga pelaksanaannya, napa tadi syahid yang ketiga? Yaitu orang nang meninggal mati beranak. Nah, kemudian orang nang mati lamas, orang nang mati terbakar, kemudian orang nang meninggal dalam masa menuntut ilmu atau menuntut ilmu. Nah, pelaksanaannya seperti tiada syahid. Nah, pelaksanaannya nih, cuman nilainya dapatnya syahid akhirat. Nah, cuma pelaksanaannya kada nang kaya orang mati syahid nang berperang tadi. Wajib apa? Dimandii kaya biasa. Nah, kemudian dikafan, ya kah? Kemudian disembahyangkan dan ditanam di kubur. Nah, itu. Nah, kemudian keguguran. Nah, keguguran apa? Kada kaguguran napa-napa. Kaguguran judulnya, ada sabujur kaguguran. Nah, minta halal minta ridho dunia akhirat. Nah, malam Kamis kena ai pulang handak tahu kaguguran apa garang. Nah, kaguguran duit kah? Nah, kaguguran. Nah, insya Allah kena ada apa, amalan-amalan. Ini kaguguran nih urusan bebinian ya kalo lah. Nah, supaya kandungannya tuh kuat, kada lamah kandungan. Nah, apa-apa nang dibaca waktu mengandung kena. Nah, supaya kena anak tuh soleh solehah. Nah, ya tuh inya mulai nang maulah tuh. Nah, gitu tuh. Nah, kena pulang maldilah. Nah, kaguguran. Nah, minta rela dunia akhirat lawan pian barataan. Hadanallahu ikum ajma'in wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa miqdarihil azim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi khatimis sa'adah waj'alna minal ladzina hum wa ziyadah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lisyafa'ah wa ala alihi dzawis siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin ummiyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.